kahit ko lang ipakaamo kalagi di kailyan tayo nga na kami dito sa Sangguniang Bayan kat nakasuporta tayo niya mga ganwat ni Apo Mayor nga pagsayatan ti ili tayo and we will do our part in aid of legislation tapno kasta kat makapalagaan kami tayo niya nga programa iti munisipyo. Sapay kumat agtultuloy dito kinaktibo dagiti agdamang Sangguniang Bayan tayo tapno kasta kat agtultuloy pa dagiti adu nga ideas, agtultuloy pa dagiti adu nga programa nga pagsayatan ti kailan tayo. Thank you, Joey. Actually, kat nakapimpintas tata iti anayasan, iti pinagtaray iti legislatura, dito'y apinili. Nanayas ko na, although even the past three administration, past three terms mi, kat napintas mo ito iti nanging ulo ni former Vice Mayor Romel Labasan. Yes, sir. Ngam tatangamin kat medyo mas istrikto tata. Iti mamutibiyang may panggap iti pinagsarakda, may panggap iti panagubrara iti pagrabanganda, kan dagiti may panggap iti pinangsurot da iti paganurutan iti Sangguniang Bayan. Tamom ni Apo Mayor Labasan kami kat permiti anos na nga matatakat at least amuda nga medyo dabasit district tuloy ito nimutibiyang kaputa idisyak iti Sangguniang kat talagang adu dagiti bambanag nga araramidak nga hanang kasit aramidan ti kakadwa. So I wanted them to realize why we were elected and kahit kung maamuan no maamuanda wala talaga ti pagreberbengan iti maysa nga Sanggunian. So I'm happy to announce and ipadamag kada kayo nga after the last session mi iti Lunes kat amin nga Sangguniang Bayan iti ili pinili kat ti maysang ordinansa na. That is something I don't think inaramidan iti dadto mga ili nga talaga nga impilit mi nga agkaroon na ti oras nga mapan ag-research. Actually kat napandapay nag-training iti Manila kan dadto mga luglugar tapno kasta kat makasusuro da nga agaramid iti ordinansa ken sa resolution. Actually adapay may nga set ulit nga intended for the first termer councilors mapandag biyahe by next week tapno kasta kat manayon nampay dagiti amuda may paggap iti pinagaramid iti lelenteg kada resolution. Kat nakapimpinas launay kaskunakon suda amin 10 councilors adda amin ti ordinansada kan adda amin iti kanya-kanyang resolution da kadag iti senador tayo kan secretaries iti national government. Kat so far kat ado dagiti subsubli nga resolution nga ibagbagada nga dakkel posibilidad na nga magrantan dagiti nga resolution mabaymat lang iti endorsement kan pinang-approve ni Apo Mayor Labasan. Kan Ma'am Joey, ti may isang kadakkelang nga role iti Sangguniang Bayan tataket numampay da kami iti institusyon nga mang check and balance iti ehekutibo. Da kami ket sangsang kami sa kami nga mang suporta ti anyaman nga ganwat ni Apo Mayor Labasan para iti pagsasiatan ti ili a pinili. Regardless no nagapuam nga partido, tamom ket adamay sa kanyami ditoy nga nagapu iti sa bali nga partido, but we are treating her nga kaslamat lang kapartido mi. No nya dagiti rumbang committees nga dapat igaman na suportado mi suna ken at the same time suportado na kami kasi makita na nga napintas iti ganwat mi deta ket pagsiatan lang dagiti umili. So far based on our legislative measures, we are focusing on education. Dati request ni Apo Mayor nga nayunami di pondo ti scholarship. Nangisagana kami dagiti measures nga mangted iti additional medical assistance iti senior citizens and livelihood programs para iti naduma-duma nga sektor. Amom Joey di kampanya dahil ti may nga battle cry ko idi kwa nga no ang chance ko nga malektaran is that we will try our best nga mang third iti avenue for livelihood graduates tayo
halang nga di training iti ited tayo iti munisipyo no di kat pondo ken lugar nga paglakwan kadagiti produkto da. Kat ada iti building to nga may patakder with the support of the Honorable Mayor nga may nga livelihood center nga titingana pagtrainingan taglawlaw na ket pagpestuan dagiti qualified graduates iti livelihood programs. And at the same time we will give funds to them tapno kasta ket ada usarenda. Ket initially we allocated 4 million for the building and for the livelihood fund I think the social welfare office allocated at least 500,000 for those kind of programs. So nga nakabimpintas nga retirugimi ket hopefully masustain mi daytoy napintas nga kooperasyon mi. Amo ka griri kami la talita uneg because siyempre sa nga pulong ulo sa nga pulong kapanunutan ti agsusupangil ngem at the end of the day, at the end of the session, we are all one in thinking on what projects should we give to the people of Pinili. Dahil mo tinapintas kanya, although we exercise our right for the debate, deliberation, may salang ti ganwat mi. Makaaramid kami ti pagsayatan iti ili at Pinili. Sige sir. So far namin, dagiti may sa kadagiti, dagiti daduma kadagiti ordinansa. Ngayon pa sa dito level niya, kasi ti ordinansa amat kat santo nagbalin as may isang alintag, no ipasamot iti sanggol ng panalawigan. But dito level mi, nag-focus kami dagiti may paggapi environment. Dagiti ipadas min ma-regulate ti pinakusar ti plastic ti Pinili. So, supportado kayo dito yung programa ni Apo Governor na narimat asin na kasi? Of course. And also, dito 25 barangays kat agkang conduct dati regular nga tak-tak activities da tapno kasta kat mapreventaran tayo dagiti agraira nga sakit nga gaputi lamok. Yes, sir. At the same time, madalusan iti aglawlaw. Tamang ti Pinili, iti kwa Joey, iti panawon the mayor pagdilaw kat one of the cleanest and greenest town in the whole nation. So nga, actually adati adalami tata. So kaya yung naipasuli sir? Wan kan adadalami nga naman pa'y dapat kumagat automatic iti pinagdalusan. Naparunot mi nga tulada mi or adaptara mi dagiti pampamayan dadto mangilili nga adda iti contest. Ta mum sa balila tamat no adda iti contest ta adda iti kas kunada tradisyon ngas pagsasao agas ti banbanog ket naman pa'y hantong adakkel dayta nga premyo dagiti barangay. We will start soon iti pinag-search manan ti cleanest and greenest barangay. So ada din programa ti barangay sir nga every citrus kat ada naman dagiti dapayans na. Wan isublimi deta tamom deta pay ti may nga nagsikatan ti Pinili idi. Dagiti gapo ti bayanihan iti may nga puro. Wan isu nga isubli ti kita. Ta amom kat napintas nga dagita nga bambanag ti may isubli ta isu nga rod iti pakakitaan ti tinulong iti may nga barangay. Okay po. And ti may sapay nga nagbaliwan iti sangguniang bayan ita, although nirugyan idi ni former Vice Mayor Romel Labasan, deti ag-session kami iti barbarangays. Tatangaminan pagbalinan min nga regular dahil di pinag-session mi. So every 2 months ada iti may sa uno duwa nga barangay nga audience mi nga halang opisyales kada barangay-based institutions ti agatenda no di kat ami nga sektor ni mestra digiti farmers digiti NGOs itugot mi daytoy opisina mi iti barangay tapno kasta ket mas asasadag ti tattao nga may bagada dagiti problema da mas alalisto iti pinakaalami iti problema ti isang barangay in aid of legislation. Since damat iti distrito konsehal iti kada barangay, da kaming tagbaling nga boses iti munisipyo nga mabalindang nga pagibagaan ti problema da. Kat ni Apo Mayor Mat, basta ada iti napintas nga schedule na kat agat attendar kadag iti na duma-duma nga out of the barangay session mi. Sir, awan diti plano yung no kas parigan out of town say ada diti kas lang aktibidad nga ipaagi every department stop no digas taket diti kasapulan ti tulong nga diti
adamot iti maipaay kadakwada, sir. Instead mo may dati munisipyo, maipailata kanya na raw marginalization, sir. Actually, Joey, kat usot ako nam nga da kami ngamin, since da kami ti legislative side, sa balti schedule, dagi taga-executive nga mapan ag isang put iti serbisyo. Ada iti regular kasla kamo iti medical, irregular ti RHU nga mapan dumanon ti barangay, tapno agpay iti tulong iti barangay, dagiti taga LDRRMO office, mapanda iti barangay, tapno makita talaga iti problema ti kang kanal, kada nadidigra, sa bali nga aldaw da. Ada pagbalbalin nila ti sina or separation ti executive ken legislative, although may sa tiganwat mi kayat mi kat adado iti aktibidad nga mapan iti barangay. So sa bali di oras mi, sa bali met di oras da, tapos no jive di schedule mi agtitipong kami amin iti may nga barangay. So anya pwede iti kas lang maipadangin mo, sir, nga naaramidan iti pagpanday ng iti pinili tapno di kas ket maamo dagiti kalugaran tayo iti pinili ken dagiti ada iti sabaling nga pagilya, sir. Tata Joey kat by next year kat first time iti pinilin ti ag-celebrar iti Aglipay Day. Inaprobaran ti panlalawigan nga hanlang nga batakton ti ag-celebrate iti Aglipay Day. No di kat dito pinili. Pero sa bali ti date natin yami. May 8 iti Aglipay Day to. Dito pinili kat may tamtama nga i-start me into 2020, which is our centennial celebration. Kat rumbang na lang mat nga celebraran tayo. Ti rason no apay nga napanaganan iti ili tayo iti sao nga pinili. In commemoration siguro kini Apo Gregorio Aglipay kan iti dumadumapay nga contribution dagiti taga pinili ditoy ili tayo. And also ni former mayor Konsyala Sioni Pagdilaw, ti mo nga koordinansa na ket ti pinagbalin na nga may isang alintag through an ordinance ti may isang avenue nga pag basaan iti ken pagdenggan iti sao ni Apo Dios. So every Thursday of the month dati schedule na nga ditoy conference hall iti mayor's office ket agbalin nga avenue para kadagiti mayat nga agdengeg iti sao ni Apo Dios. One open dayjay ang sa sino man ti mayat nga agdengeg regardless no anya ti relihiyon mo, ada agbasa iti sao ti Biblia nga mabaling nga pagdenggan ti sa sino man. So, may digiti na dumado mga sekta, sir? Ada kanya-kanyang schedule da. Ada kanya-kanyang schedule da nga umay ag-preach, umay mangbasa iti sao ni Apo. Kat nakapipitas launay tapno may subli iti pinagraan tayo iti Apo nga na Marswa. Regardless no nga sektor ka, regardless no anang level ka, anang ubing ka man, lakay ka man no nataengan ka, kat open ka nga umay. And also dati dating ubraan tayo nga light atri kat nagbalinan nga ordinansa nga dati kami November 8 eksakto nga dati nga inubra uninis per head ni former mayor Sami Pagdilaw iso pa iti aldaw pay nga naawardan ni Nana Magdalena Gamayo akas national awardee kat from this activity kas pinang-start tumat iti Paskwa kat dito itong ti pagrugyan dagiti na dumadumang aktibidades iti ili pinili tapno kasta kat ada iti may isang lugar nga may paspasyaran dagiti kabangibang nga lugar ken dagiti mismo nga ada ti komunidad kaslang kumapinili night market nga agbalbalinton nga kanayon nga ada programa na nga magkita dagiti tao tamok nga no ada iti may isang nga programa napintas mo't iti panagtry iti negosyo dagiti mayat nga negosyo ken ada umayan nga lugar dagiti kailyan mi nga umay gragragsak umay mangan with families, with friends, with barkadas ken with kaubraan. Sometimes napintas mo't no agre-relax tayo mo't nga mangkit-kita ti pagsaysayan ti ili ken